Үҙәктә тәүлек әйләнәһенә эшләгән 40 бокс һәм 10 реанимация боксы урынлашкан. Шулай ук 200 койка урынлаштыру мөмкинлеге ҡаралған. Ә ғәҙәттән тыш хәл режимында госпиталь 100% кислородҡа тоташтырылған 230 пациентты ҡабул итә ала. Әлеге ваҡытта яңы медицина учреждениеһы штабында табиптар, шәфҡәт туташтары, санитаркалар, рентген лаборанттар һәм лаборатория техниктары, техник персонал йәмғиһе 70 кеше эшләй. Инфекция үҙәге 27 үпкәне, яһалма елләтеү аппараты менән яһазландырылған, шул иҫәптән юғары йышлыҡлы транспорт балалар өсөн тәғәйенләнгәндәре бар. Капниография менән 10 монитор, 2 күсмә палата рентген аппараты, 6 заманса 12 каналы ЭКГ аппараты, ҡан тамырҙарын тикшереү өсөн портатив һәм стационар компьютер томографы, эндоскопия системалары, медицина ярҙамы күрһәтеү һәм пациенттарға уңайлы шарттар булдырыу өсөн башҡа ҡорамалдар ҡуйылған. Беҙ инфекцион госпиталдә эш башлап торабыҙ. Был дауахана 4 типлы блоктардан тора. Һәр блок, ә был иһә 4-нсе блок, унар мельцер бокстарынан гибәрәт. Бокстар инде үҙ эсенә палаталарда ала. Медицина үҙәгендә диагностика һәм дезинфекция бүлексәләре, экспресс-лаборатория, дарыухана, ультратауыш, функциональ диагностика кабинеттары, эндоскопия кабинеты, диспетчер хеҙмәте, административ хужалыҡ бүлеге ҡаралған. Үҙәк составына медицина газы менән тәмин итеү системаһы, кислород етештереү станцияһы, ағып төшкән һыуҙарҙы дезинфекциялау станцияһы, автотранспортты дезинфекциялау станцияһы, вертолет майҙансығы ингән. Наш госпиталь начал функционировать, скажем так, Госпиталь беренсе пациенттарын ҡабул итте. Иң беренсе сиратта ковид профиле сирлеләрҙе урынлаштырҙык. Пневмония менән ауырығандар да бында ята. Әлеге ваҡытта дауахананың инфекция бүлеге яңы бина туйлай тиһәк тә була. Ковид госпиталь булараҡ үҙгәрткән бүлектән сирлеләр бында күсерелде һәм яңы госпиталдә дауалана башланы. Шулай уҡ ҡабул итеү бүлектәренән дә ауырыуҙарҙы бында юллайҙар. Коронавирус пандемияһы тамамланғас, инфекция үҙәгендә йоғошло ауырыуҙар, терапия, эске сирҙәр, лаборатор диагностика йүнәлештәре буйынса медицина ярҙамы күрһәтеләсәк. Иҫегеҙгә төшөрәбеҙ, госпиталь төҙөлөшө 2 аҙна элек 26 мартта тамамланғайны. Дилбәр Султангилдина, Татьяна Огурцова, Руслан Кумушкулов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн.